Hello guys, good afternoon. Aji moi aji pani giribo nishina hoina ase. Sabi, nishina hoise, sabi to pura pani girina, gira nishina hobole ase. Pani bi bishi enika maribole nishina ase. Sabi to hawa khan bi enika chuli ase. Aro aji moi ekta interest ekta saman dekho, moi la favorite ase. Etia moi apni ke dekhabo. Etia moi apni ke moi la favorite rabbit dikhabole ase, bishi cute wala. To sabi rabbit, moi apni khan ke bi last time dikhise na. Etu para moi apni ke dikhai dibo. Sabi rabbit la bacha khan eman cute ase. Hoile bi da duita muri jaise, eman morom na. Moi to bishi morom lagise etu time te. Sabi to tahan ghumai ase. Hoile kunba khan to kheli ase. Eman cute khan. Sabi to. Kulu kulu. Sabi to eman cute ase. Lat lat lat. Aya, moi la hat khai di ase tai. Moi la khilona khai di ase na. Wow, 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 wow. Jo apni khan bi sai na, tai bishi khushi hoi jaise, sabi to. Tai eman khushi na, sabi to. Apni khan ke etu ki koi, eman dhyan para sai ase, sabi to. Sabi. Na eman happy hoi jaise apni khan ke sai na, sabi to. Guinea pigs khan bi eman happy hoi na ase apni khan ke sao kene. Aro tahan bi rabbit khan ke bi apni khan ke sao koina bishi pagla khan hoi jaise. Aro ki koi etu buga chuha to sabi tahan bi pagla hoi jaise, hoile bi tahan to bishi alchi ase. Sabi khali letrai kuribo pare, aro khali khabo pare, aro ghumabo pare. Sabi ekta rabbit to tai bi alsi hoina buhi ase. Dana bi nakhai na. Sabi to alsi to. Moi ekta kuro moi bishi bhal lage de rabbit khan ke. Aro apni khan bi bhal lagise koile please moi ke like, subscribe, share kuri dibi aro moi ke comment bi kuri dibi de. Aro etu guinea pig khan bi sabi to kina pagla hoi jaise sabi to. Pakur. Pakur. Na, eman cute hoi jaise tahan bi. Toi, ni dekho. Aro moi etu bacha khan toh bishi bhal lage sai toh. Moi eman bhal lage tahan ke sabi. Tahan ki kuri ase? Na, eman bhal. Na, eman bhal hoina aro bishi sundor ase. Moi toh na rabbit la bacha khan bishi bhal lage toh. Ko kore. To moi apni khan ke last time bi dikhaise aro moi 3:30 te girja jawole ase. Etia moi apni khan ke video khan dikhai na juldi juldi kuribo aro apni khan etu rabbit khan saise koile bishi sundor ase. Aro etu buga chuha toh na, buga chuha bi bishi bhal ase ko koile. Buga chuha tu na, khawole tu bishi bhal ase de, bimar kene na etu khan na, bimar kene ase etu. Acha, moi la bhai ke bi sai to, bulbula eninka ki koi, bulbula koi ase. Ni sofa ebar dikhai na sai to. What is your name? My name is Lisa Kho. Sabi, how old are you? I'm fine, thank you. How old are you? I am 6 years old. Bishi cute na. Tai bi khili ase. Moi la te etu khota kura tu na. Aro moi ke etu para pareshan kuri ahe moi la bhai to. Na. Iman cute. Sabi to. Kote jaise? Aro kuri to. Ha? Aro kuri. Thik ase, hai. देखो मेरा भाई क्या करता है। Wow, देखो तो। Acha, moi apni khan ke ki ki dikhai dise, apni ba moi khan ke like kuri dibi, comment bi kuri dibi, aro share bi kuri dibi, aro apni khan ke ki dikhaise etu khan bi.